Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, submete ona rezultadu investigasaun kona-ba membru FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, ne'ebé mate iha RAEOA ba Ministériu Públiku. Komandante PNTL RAEOA, Superintendente Polísia Ângelo Kelo, hateten, hafoin akontesimentu ne'e, ninia parte halo kedas atendimentu imediata, hodi rekolla informasaun, ezaminasaun, no informa kedas ba Ministériu Públiku. Ya, atu informa de'it katak desde inísiu atendimentu sena de krime, depois to'o rekolla mate-isin, ita informa ba Ministériu Públiku, prosesu ne'e la'o, ita la'o tuir ninia orientasaun. To'o ita bá rekolla mate-isin, no prova sira. Mate-isin para temporáriu hospital, depois xefe investigasaun koordena parte no parte Ministériu Públiku, dalam prosesu, ya, vivente ne'e mós hakarak informa katak husi ya, ulun sira, komandante sira halo karta ida, rejeita atu halo prosesu autópsia. Xefe investigasaun, señór Martin, informa kedas ba Ministériu Públiku. Ministériu Públiku konsidera katak deklarasaun ida-ne'e vale. Prosesu investigasaun, prosesu autópsia ita la halo, ita prosesu normál. Prosesu. Mas ninia provas, ninia dokumentu sira-ne'e, notísia sira-ne'e, ita submete hotu ona ba iha Ministériu Públiku. Nia esplika liuhusi servisu sesaun investigasaun la deteta objetu ruma durante prosesu halo identifikasaun no ezaminasaun ba kadáver Reinaldo Ximenes. Reinaldo Ximenes mate ho diviza grumete, moris iha postu administrativu Laga, munisípiu Baucau, ne'ebé envolve iha vida militár iha tinan 2021. Mate husik hela nia feen kaben no oan ida dadaun ne'e hela iha postu administrativu Laga, munisípiu Baucau. Abílio Elo, Tatoli.